Ini, Mas. Ya, paling banyak ya. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Terpantau kosong. Dol polè. Ini kan kok tukang video lah, kan? Iya. Video. Mak ngangghuy kaju, ngangghuy areng, Mas, Ded. Oh, ma' dâ' iyâ kerrana todi' coma laèn dâ' kana' sèttong rè. Kok ta' la tanang jhâ' kalangkong. Ango' langghâna ka anu, enga' sè bârâ'. Dissa bârâ'. Dissa pagghun. Oh, coba. Yo, Mas Doni. Oh, cè' neng pagghun kok dâ' dissa bârâ'. Ta' neng obâ. Ta' neng obâ, pagghun. Udah remma mon neng posang. Tukang YouTube posang, ya. Pagghun bârâ' dissa kana'. Ta' kè bârânta kok pagghun ka tèmor jhâlân. Sor Nasr, Pasopati, Jarum Ajaib, anak emas. Lombok. Anak emas, roh. Lombok apa? Lombok. Niko lombok, niko. Kereongan. Kereongan. Tetap. Sor Nasr. Tetap. Dracula. Boleh, no. Ya, mantap, Bah. Masak deh lah. Ya, Mas Boneng. Kenapa kamu tak ikut, Mas Boneng? Yang ada yang tak mandi, tak sambil. Aduh. Tak mandi deh ya. Arit. Kacong kamu, kacong. Positif. Arit, Arit. Aku boy apa? Mas Said. Aku boy apa, Cong? Boy dengan. Oh, la, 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 la. Kèng ghâllu, Bah. Pamara jhuko'en, Bah. Ghâmpang mon nambi nos, Bah. Ghâmpang nos nèka. Boh, mantè' ya bi', Bah. Sa' becait, anyap capit. Terus apa kata dia? Apa saya? Bulan tak besar. Pocor, Bencong. Pocor tuh liang kak, buat. Di rumah. Di tèmor, ya, Bah? Enggak lambu, Bang, enggak dul, enggak sejalanan. Tinggal nos, Mas. Ini. Merasakan Aku nyaman ngakan. Huh. Bara, ya, ra bi ko' bân la karan. Ta' lem, ètelpon ta' lem anu. Anak mas. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Kenyang kadâ' la, kana'. Ta' lem massa', kana'. Sè tèmor. Iyâ, kan bâ'na tèmor. Ah, dâ' cè' la tadâ' anon kan ko' jâgâ ghi' buru. Adâ' areng sè tèmor. Bu, metta, metta, metta. Dâ' remma malah temmo gerreng kan. Anyar. Aku iseng bânnya'. Tinggal nos. Aku iseng. Nyaman mon aku iseng. Kok ta' patè anu, Mas? Hah? Ta' patè anu juga. Bâ, mon ta' ngako iseng nyellem ka bâbâ. Is, Mas, mari, Mas. Ini contoh tuh. Ini contoh. Wah. Buat tak kan, Mas, Kak? Mara bân dâ' enna', bân. Mara bân. Aram timu kun coba. Ya, ya, mara. Mara, ra pagin, ya. Mara. Ya, buru. Mara, ya, buru. Kapan dia, gitu. Coba ayo kok, Wen. Undai. Mon ennos jiyâ nganggo iseng, geger jiyâ. Nyamanan jiyâ, nyaman pas li-bâli, ro. Apa jiyâ nyaman? Guys, Ben, coba ayo kok, Ben. Betta', betta'. Betta' kabbhi. Pemirsa. Rampe. Kala' ghâllu tello', tello' ya. Rampe ya? Ya, kan, Jong. Nggak usah kala' lagi. Kala' lagi, kala' lagi. Tahu saja, Jong, deh, Jong. Jiyâ. Nyaman kalbu. Akal bobu. Lawan semua. Tahu. Matemu di budi. Ro'om kana nusuk. Ro'om nusuk. Korban, korban, tenang, korban. Kala', kala', kala'. Eman, eman. Pon, pon, cokop. Ambu betae, menano kebayareng. Nyaman, Pak, areng tetta' ka bârâ'. Areng tetta'. Yo. Ya, rambing, ya, apa rambing? Rambing, rambing. Bos Gepar kan. Kayak ngujang limbat cak anun. Kepai ghâllu, kepai ghâllu. Nggak usah, Mas. Bânnè anun abun. Tinggal satu kali, Jong. Kemarin nggak. Ngala' talam aja, Dit. Talam, ah. Bo, maro. Enten, Bah. Bah, Bah, maro jârèya ngadu kulo ten Mas Dit, kun eskot. Nyamuk kena. Mas, aku nggak ada. Aduh. Aduh, minyak, Mas. Yalah. Aduh. Cong, Cong, Mas apa ini? Nah, jadi, Cong. Dulu, marah, marah. Nah, tekuk, tekuk. Satesan, satesan, kala' satesan itu. Coba kan kala' dulu, ya. Kala', kala', kala'. Tapi lagi, tapi lagi, Den. Balik, balik. Seger, Cong. Cong, Cong. Bisa, seger. Oh, nah, seger, Cong. Dari Bangkala aja. Anu, hei, kala' dulu. Iya, Ren. Ini, Mas. Ya, paling banyak ya. Lampin. Mabuk-mabukan. Makin kenapa aja sih, ini berani ya. Anu. Terus ya. Mati masa udah ben. Nah, ini udah tinggal sapi, nah. Apa makna ghu' pèssè dâ' iyâ? Budi menjanjikan kekayaan. Wah, wendo iyo nih, wah, wendo iPhone. Nah, kena hebat. Nana kalau lebih ada, jelek tuh kan. Ya.